Wasio bomuyega bw'emisa y'oguchingira emyaka 25 y'obokoreri buno omusasiroti nigo Father Bernard Nyangeri bwe parish ya Rangenyo nigesokire nagosaba omurembe korwa sabarai nabo iga abakristo abo barachie gwikirana aseri bageri ogusanga ase emisa ya Jumapili ukwana nabaro korwa ase parish eyo nigo boigo omusasiroti oyo akwanire emirimo y'obosasiroti asagendere korokio omogokoye kubatikana n'obokoreri bwaye. Emirimo eteri emigusu kiagere kwereria abantu ba Nyasaye kera omonto nabwate okugani kwaye naende kera omonto nabwate egento akorigeri korora ng'a omusasiroti ning'o ase egati yabo naende ekero bakoirania ng'a omusasiroti ning'o nabo orabe toikerania onde bwensi nabo oranyore gwaikeraneria onde lakini ase omoeri bwa rituko igo ogokora keria okonyara gokora naende enchera eria okonyara gokora lakini ase ense eye tomenyete iga ebwate amang'ana agocha na kogenda igo tore ase chingaki chinkong'u buna bono ase ense yaito ya Kenya nabo tobwate chiburaburu chigosoka korwa ase amagani ao ya abanto. Eserekari egenderete gotogambera nebwate okogani kwaye gwokogendera gochia bosio na abanto mbaro babwate obote bono iga bokorora ng'a mbasoe gochia iga abwo nabaro bakore egasi yabo. Igo bono chinkwano ntobwate chia abanto ara kabere goika ekerengo buna nonye na abakristo bane nkoereria ekanisa ime nabarabwo igo bare korwa ase chinsemo echibere goika ekerengo buna ekero okobategerera nabo okonyora abanto mbaroro bagwaka chinkoi bateba ng'a omogambi yaito mbuya agendererete eserekari mbuya ere na abande barabo bagoteba ng'a twakure. Nyasaye abakwanere ebuku yasomwa twabua korengereria ase obwamo lakini ase omoeri bwa rituko egento togosaba nkeri ng'a ense yaito etigare koba kere na omorembe abanto banchane naende togenderere gochia bosio.